الدين. والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا ومولانا وشفيع ذنوبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. وإذا ثبتت وقتك عنت ثابت ببه ومرك نميرة. معنى ضرب القاضي أو القاضي جرى بيان بك له جميرك سنة صالح كما فعله عمر رضي الله تعالى عنه شاو حدث عمر بيويك. معنى رواه رواية فعل عمر كريا البيهقي البيهقي رواية كريا. قال الرافعي إمام رافعي رحمه الله وتيه وتابعه تابع رافعي بعيدي العلماء عالم تابعي بنا عليه لسر ذي فعلي أو جي وتنا كو صار. معنى وقالوا وتنا تعذر الجماع قد يكون لعارض حرارة معنى imkansızlığa ilişkiya bilek yarayacağına bu arızı harareti yani kuzeyde germayeye fetezulu fi şitai ev hararet zistaneda veya kad yekunu li ardi burudetin cemdandını fetezulu fi sayfi ev burudet dara avinida ya li ardi yebuseti ev nemsize فتزول في الربيع ربيع دا أو يبست دار نمتي أو رطوبة يا عرض رطوبة شدبة فتزول في الخريف زايل دبا عرض رطوبة بهارشي دبايزة. معنى فإذا مضت السنة صلى بصبو مضت السنة ولا إصابة ملك نقال بيشتي بجنكر بك علمنا أنه عجز خلقي. تمام. عاجزي كوج تاجي yaratılış da evi merki nemir. تمام. Yani arize marize değil. معنى وابتداء السنة من وقت ضرب القاضي. ابتداء سنة صالجي جي وقتا كو قاضي حكم بك بجك اوام بدشترتاني ایرو چند مهه ایرو üçüncü ayı iki, üçüncü ayı 11 hatta salka neka 1923 hatta salka dın üçüncü ayı 20 11 3 24 معنى hatta salka وإنما يضرب بطلبها بطلب جنك يعني جنك طلبه بك جنك بيجا أو ده ما ميري خد بيك إشي أو إشي كن كابا مرة إشكنا مش خد بنا بالي هبدو أتقابل بكم شي شي مشاكل مانع. تعالى فليس سكتت أجا جنك دنك بجهلي جبو كنا زانة حقيقية يعني كو جرى ميري كاربة برا إشكي بك يعني كو حتى إش نكا حقيقية كو مش خوا فسخ نكاح فسخ بك هلا شخوا كيف أخذ ميركي كده بك آه. أو دهشة يعني بسا دهشة لك يعني فلا بأس زرارتنا ب بتنبيه آه. أم بتفهيمها نعم نعم بتنبيه يا زلمة أم راسته بتنبيهها بقرأ أي شاد شو بله. بيش كنا جنكي بجا قادر يعني وبا مرك اشتكي كو اشتكي بينابه ضرر يكون نعم فلو سكنت يعني بين أو دهشتين حقيقة إيه؟ حقيقة يعني تغدي بردان سربستية فلا بأس بتنبيهها تنبيهها يعني أو يرمش بك الشاركنا جنكي يعني نقول قول جهلين دهشتين هذا مثلا جنك تدا نظام بطلبة حقيقة بك الشاركني والشاركة بجد حقيقة وهي تكاري طلبة يعني شما تقصى توكيل حيلة تدرت بيشية تدرت في بيش يعني أو أو مير أو مير وشاركة قاضي وشاركة آه تمام. ويكفي في الضرب ضربة قضية فصال كي مدجر دينك كافية قولها قول جنكي إني طالبة حقي على موجب الشرع. Li gorî qanûnê şerîetê heqê min çi ye bi vî mêrikê re û îlîşkiya min wî bi hevdû çêbibe. Ê ku çênebe a wê gavê wê qadî deyne, mecbûr e deyne. Belê. Ve în cehiletil hukm ala tefsîl, çiqas nizanbe tefsîlî wela be heqê wê çi ye jî ama bêje ez heqê xwe dixwazim mêrik nikare îşkî bike a wê gavê temam qadiyê kîşe re deyne. Belê can. Wela firqe fi darbî senetî, salekî bûnê de firq nîne beynel hurrî wel ebdî, tişte ser mêrik hurr be tişte ser mêrik kole be. Belê. Feîza temet ey senetu salayê temam bû jinik, refe'ethu ew ê ref'a vê dawa xwe bike îleyî val qadî va, ew ê balê va ve. Feîn qale eger ku bêje, Weqe'tu fî senetî ew ba'daha we lem tuseddiq, mêrik got heyra got di salê de got wele min îş kiriye. Ya di piştî salê de min îş kiriye û welem tuseddiq jinik jî qebûl neke bê tu virra dikî îşkete min çênebiye helefe yê mirik son bixwe ennehu wetiye îlîşkî kiriye kema zekere wekî wî gotiye feîn nekele son son nexwe anil yemînî ji yemînê vegere son nexwe helefet hiye ew ê jinik son bixwe. Ew ê çawa son bixwe îca? Feîn helefet eger jinik son xwar ku ennehu mêrik ma wetiye ku îlîşkî bi mir nekiriye ew eqerre huwe bîdalîke ya mêrik ku wele min nekiriye. Wê gavê îsteqellet jinik musteqil dibe hiye jinik bîlfesxî. Yanî hebe bêje min nîkaha xwe fesix kir, min xwe ji te berda û destê xwe bavêstî yekî yalla. Yanî ji xwe re indî nîkaha wê tê fesix kirinê. Ji xwe re kare indî here li mêra bigere ji xwe re hinkî merivê din bê. Qîle tehtacu îlâ îznil qadî, qîlekî gotiye naxêr îsteqellet nine, Bi serê xwe nikare fesxa nîkaha xwe bike, ey qadî re bide îznan bide nîkaha xwe fesxe bikim, ey qadî bidê tehtacu îlâ îznil qadî bihî bi fesxê. Ew yaxud de ew ê îzin ji qadî bixwaze ew fesexehu ya ew ê qadî fesx bike. Welew î'tezelethu Efendim, mesalkî danî jinikê xwe jê dûr kir, tevî raneza. Ew merîdet, ya nexweş ket, ew hubîzet, ya kete hepsê fil mudde di wî muddey cemî'a sal tev, lem tuhseb nayê hesabê. We testenîfu senetun uxra, salekî din başlamiş dike. Ji nû de wê dest pê bike, belê. Bi xîlafî ma lew weqe'e mîtlu zalîke lîzzewcî fîssene, eger mesela mêrik nexweş ketiye, mêrik natiye yataxa jinikê, îweya xwe de mêrik hatiye hepskirinê, feînneha ev mudde tuhsebu eleyh ser mêrik tê hîsabê. Çima sûca dikî? Çima sûca dikî ku tê hepskirinê? Weya xwe tu çima nava cihê jinikê re ranakevî? Weya xwe de Te nexweş ketî çima te xwe tedawî nekir ji bo ku tu karibî îşkî bikî? Welew weqe'e leha mîslu zalike fî ba'di senetî we zale fel qiyas en testenîfe. Eger waqe bibe jinikê re mîslu zalike ev tiştê ku ji mêrik re waqe bûbû. Tamam mi? Yanî ku çi bû, nexweşîn bû, xwe dana alî tevî mêrik re neket jinik, weya hate hebiskirinê, fel qiyas en testenîfe. Qiyas ew e ku Yanî di hinkê salê de çend meha wisa kiriye û carka din ê ve fetiliye, ew ê ji wextê ew kê dest pê bike ha. Fel qiyasu en testenîfe senet. Ha ji nû de yê dest pê bike. Tenê jû ra bê başlamiş. Welew radiyet Be'daha. Piştî salê. Bihî betele heqûha minel fesx. Eger razî bû be'daha piştî salê razî bû bihî bi mêrê betele heqûha heqê wê ye minel fesxî betal dibe. Ey seqete çima? Lî rîdaha ji bo jinik razî ye bil eybî divê ew ji xwe mevalê hev bibîne û xwe. Mêranî tune. Ew ne mêrê min e jî ne jina wî me, em hevalê hev dû ne, di hevaltiyê qebûl dikî dikî ji me çi lazim? Mene. Gunê distiyê te. Mene. وكذا لو أجلته بعد السنة مدة أخرى كشهرين أو سنتين فإنه يطلب حقها من الفسخ على الصحيح. يطلبون يبطل. وكذا لو أجلته. يعني إجا جنك رابع تصال كي تشكينة که امجار کادن مهکی یا سال کادن اشترا بل بکن بلکی أجلته جميرة تأجيل كر جنك مدة أو مدة أخرى أو مدة كشهر أو سنة فإنه شنب يبطل حقها من الفصل حق ويش فصل بطل. طبعا شو قديم على الصحيح. كما لأنه على الفاري فسخ لسر فوري والتأجيل مفوت للفور. تمام خوش. يعني ثلاثة قضية حقيقة تركت فسخ نكاح غبكي تبي ملك شكي بينابا أصبالي ناشكرم تمام حقيقة. أما تقول ما كي دجي شش ما دجي دي ساملا بيرد إدارة بكم تحقيقه غير. مال. والثاني لا يبطل حقي بطل نابا لإحسانها بالتأجيل. çünkü زنك قنجي بملكية مثلا هيك زيادة جرادانية. فلا يلزمها لازم جنكي لا يفسخ. نعم. فلا جنكي راية الفسخ متى شراية. كي حزبك بشتيكم ملك اشكي بينابا وصالة قد يجي اشكي نكر ملك عندي كي حزبك من جنك كارا فسخ. أو قولي ضدية بلى. ولو نكح تمام وشرط فيها إسلام أو في أحدهما نسب أو حرية أو غيرهما ككونها بكرا أو ثيبا أو كتابية أو أمة أو كونه عبدا أو فأخلف المشروط فأخلف المشروط. نعم. أجر كي ملك نكاح كير وشرط فيها إسلام وبني أتت خطنا أما شرطك منه شرط مأبو جرك تو مسلمان بي. تمام. أو في أحدهما نسب يا دمرك يا تجنك إذا هات شرط كرنيكو يرى النسيب به يعني عائلة عائلكي بلي باشي بعائلكي به. سيد به وصايرا. معنى. نسب نسيب تانية. هري النسب هو يكوسا سويلي به. سويلي به يعني. تمام. ملا أغيبه. تمام. باشيبه أو حرية أو غيرهما غير نسب وحريتي ككونها بكرا ولا بتر زوجها ما بشرط قد قيش بها. أو شيبا تر زوجها ولا فرق الخاق والدينين قالت جنبي بجنبيني يعني كارم. أو كتابية أو كتابية أو أمة. أو كتابية أو أمة. أو كتابية ولا شرط كنا يعني أهل كتاب خريستيان يهودي بي يا جاري بي ويا شنك يجيبوا كونه عبدا. يعني كولبة. كولبة. فأخلف المشروط سيكون شرط كني وثاني به فالأفضل صحة النكاح. تمام. نكاح صحيحة لأن المعقود عليه معين. أو إيكو عقد إيكو عقد الشريعة تكرم بلية واجنك أمريكا مبلغ إليش عقدهم بلية. نعم. لا يتبدل دقشنا به. بخلاف صفة المشروطة أو صفة دقشتب. نعم. مثلا عبد كرب بلكي دبا حرش. سبي. أفندم بكر السيب وديا اشبيد باقي جنس. نعم. لأن المعقود عليه معين لا يتبدل بخلاف الصفة المشروطة. أو يتجشتبه. والثاني بطلانه. أو نكاح بطالة. اسمع لأن النكاح يعتمد الصفات لأن الاحتمال النكاح يعتمد الصفات والأسماء. نكاح اعتماد غدير صفة ناظر. يعني عائلة فلان كاس مالا فلان كاس حريات فلان فلان. دون التعيين والمشاهدة. احتمال نقول تك شرطك وقال آذيابه وقال أدوية ببينم كتاتنا فيكون. İhtilaf sifeti fî ke ihtilafil eynî. İhtilafa sifetê wekî ihtilafa eynî. Belê. Wekî ihtilafa eynî, wekî eynî wî te giş. Belê, ku te giş ve demekî betal dibe, belê. Betal. Ke ihtilaf dûne ke Welew yani ihtelefel nikah eynu. temil sifati wel esma dûne te'yini wel müşahidi feyekûnu ihtilaf sifeti fî ke ihtilafil eynî. Welew ihtelefetil eynu. Eyn de giş bû. Çawa? Biyan qala jinikê got zewwicnî mîn zeydî. Fezewweca mîn Got min filan kesê kurê filan kes nîkah ke. Tamam. Fezewwecaha mîn Amrîn wî jî çû yekê din nîkah kir. Lem yesihe ne sehîh. Eyn bi xwe de giş. Wexta da huna di vir de jî wexta ku sîfat bê belîkirinê sîfat ne di cî de bin dîsa ne sehîh. Belê. Ve yuferrequ beynehuma ew ê nabeyna wan jê qetandinê. Belê. Wela şey'e ale'z-zewci in lem yedxul biha eger ku mêrik duxûlê nekiribe tişkî jê tişkî tune. Mehr nakeve sî belê. Ve in dexele biha duxûlê kiribe fela hedde çima li şibeti îxtilafil ulemayî îxtilafa ulema hinkî dibe hinkî dibe nabe hinkî dibe nabe. Belê. Ve aleyhi li ser mêrike mehrul mîslî mehrul mîsla jinikê bide. Duxûl bûbe. Erê belê belê viya derbas bû ji xwe belê. Sime ala sihhetî. Belê. Di pey ku eger nîkah sehîh diye. Tamam. În banel mewsûfu xeyren. Mîma şurîte. Mîma şurîte fîhî tiştê ku hatiye şertkirinê tê de ji wî çêtir e. Mesela şert kiriye. Kane şerte fî zewciyetî, zewcetî. Ku şert kir di jinikê de ku enna kîtabiyetun ku we yahûdî be xiristiyan be. Û febanet Febanet muslîmeten. Tamam. Ê daha çêtir e. Tamam. Ew şert kir ku emeten febanet hurreten. Tamam. Ew şert kir seyîben febanet bikren qîz derket. We fî zewcî di mêrik de bê. Ennehu ebdun şert kir ku gere ebd be û febane hurren fela xiyar. Tamam. Xiyar tune. Daha jê baştir e. We în bane dûnehu kêmtir derket. Ken şerete enneha hurretun ku gere hurr be febanet emeten. Carî derket. Wewe mêrik jî hurrun yehillu lehu nîkahul emetî. Hurrekî wisa ye mecbûr e perê wî yê ku kirabe hurra bîne tune ye. Nîkaha cariyê jê re helal e. We qed ezene seyyidu fî nîkahiye. Nîkaha vê jinikê re jî îzin daye. Ew ennehu hurrun febane ebden şert kir ku gere hurr be û paşê derket ebd. Û weqed ezene lehu seyyidu fî nîkahî, nîkahê de îzin daye. We zewcetu hurretun, jinik ca hurr e. Fela jinikê re heye xiyarun. Rojmamûn jê re heye xatir xapandin. Rast e. Kêmtir e. We keda lehu ji mêrik re jî heye fîl eseh, di qewlê eseh de, çimkî mêrik hate xapandin. Belê. Wesanî qewlê didiya eseh qarçî la xiyare lehu. Xiyar ji mêrika tune. Çima? Li temekkunî min el xelasî bi telaq. Gere xwe ji jinikê xelas bike bi berdanê. Yanî île gere fesx be. Eynî ye. Ama ku fesx be daha baş e ha. Ê ku fesx be ew nakeve tî, mehr nakeve. Lê fesx be daha ew qewlê de diya ne ew ke. Wala tişkî din kete eqlê min. Tabî ku dewletî îslamî hebe ev ya neka qolay ye, tune be zehmet e. Mesela mêrikî çe bi sala, bi sê sala, bi çar sala xebera wî tune naye ew jinik bi benda wê dimîne. Nikare çi bike, çi bike vê jinikanê. Pîrek ku dewleta îslamî be kare xwe bide berdanê ha. Ê ku dewleta îslamî be re ba hakim, ew ê hakim lê bigere mêrik bîne ji ku tîne ew ê bîne wexta ku yanî teslîmî jinikê wî bike bêje aşta wî girê de. Îca ana tişkî wisa tune ye. Karê çav ke jinî ji dimîne heyî. Neheqî neheqî li jin kir be belê zona. Rast. Neheqî ki mezin ana pîrekayê a kesê jê tune. Belê zona. Ew jî. Û aqil ehmeqên jî dibên demokrasî, sosyalîzm. Ez zonan di alîkî de ew jî neheqiyê dikin. Qe dev jê berd. Belê zona. Wala. Belê zona. Dewam ke zona. Heqê xwe bipirsin îslam. Belê dewam ke zona dewam ke. Welew kane fil zewcu fil meseleti ula abden, Go hur zewc derket abd, fe fi ahadi qewleyn sahhahu el-Bexewî ennehu la xiyare lehu. Çima xiyar jê tune lî tekafîihima, çimkî ew jî ebd e ew jî ebd. Denga. Welew kanet-iz-zewcetu fi-saniyeti emeten. Û gera hur be û jinik derket carî, fî ehedî weceynî la xiyar, xiyar tune. Çima? Lîtekafîhima. Ew jî ebd e, ew jî carî ye. Gotiye gere jin, mêrik ebd e, got jin jî gotiye gere jina min hur be, paşê jinik derketiye kole, ew jî kole, ew jî kole, denga hev. Belê. Ve qeta'a bi muqabilîhî, bi muqabilê viya hatiye qet'kirinê ku yanî nabe. Wisa nabe. Şert ne cihê nabe. Belê. Ve yekûnul xiyarû îca ebd derket. Xiyar ji kê re ye? Lî seyyid. Belê. Welew şurite fî zewcî nesebun şerîfun û gere axa be. Belê. Febane xîlafû derket mirti. Fe în kana nesebû a mêrik dûne nesebiya ji neseba jinikê kêmtir be fela jinikê re el xiyarû kema şemiletûl îbare. Tabii. We în rediyet bîhî fela felî ewliyaiha el xiyar. Ewliyayê jinikê karin xwe poşman bike. Çima? Li fewatil kefaetî, kifayet tune. We în kana nesebû misle nesebiya a mêrik û jinikê em wek hev e. Ew fewqehu ya neseba mêrik seriya a jinikê de ye. Ew fewqehu, ez zanim ew fewqehu a jinikê ser a mêrik re ye. Erê, we în kana nesebû neseba mêrik misle nesebiya ew fewqehu ya zêdetirî neseba jinikê ye. Fewqeha ve gere îja fewqehu gotiye. Ha fewqe. Demî ra cê van nesebê ew kê van jinê van ra bacê nesebê. Tamam ez ron tamam. Fel azher ve qeta'a ve quti'a bihî azher û vî jî hatiye qetekirin ennehu la xiyare laha xiyar tune ji jinikê ra wela lil ewliyai li întîfa'il arî çimkî mêrik jî weka wê ye û jê zêde ye. A zêde ye ji belê. Welew şurite nesebu fî zewcetî. Tamam. Ku wele gere qîzê axê be, xebana xîlaf bû, qîza gavan derket. Fe în kane nesebuha neseba jinikê, dûne nesebî kêmtirê neseba mêrik be, felehu el xiyar. Xere poşman be, kema şemiletul îbare. We în kane neseba jinikê mîslê weka a mêrik be, ew fewqehu ji a mêrik zêdetir be, Yanî jinik qîza axê ye, mêrik jî normal e, fela xiyare lehu, xiyar ji mêrik re tune, fî ehedî qewleynî, ji cihê ji wan herdu qewla tune. We qîle la xiyare lehu mutleqa, mutleq xiyar jê tune. Piştî ku jinik ji wî zêdetir e, xiyar tune. Çima? Lî temekkunî min et-telaqî, kare ku wê gavê berde. Belê. Ca vî cumleyê paşîn dîsa bêje zono. He? Vî cumleyê paşîn dîsa bêje. Dîsa bêje. Welew şturite nesebu fî zewcetî. Belê. Û dere jinik qîza axê be. Tamam. Febane xîlaf û derket qîza normal. Tamam. Fe în kane nesebuha, neseba jinikê dûne nesebî, kêmtirê Fe în kane neseba mêrik nesebuha be. ye dûne fe în kane nesebuhu ye dûne nesebiha ye. He? Fe în kane nesebuhu nîne. Binê welew şurite nesebu fî zewcetî. Ha, îca zewcetî, tamam, tamam. Û febana xîlaf û xîlaf derket. Û gere qîza axa be û barker qîza normal. Tamam. Fe în kane neseba jinikê dûne nesebî kêmtirê neseba mêrik be felehul xiyar. Tamam. Xiyar ji mêrik re heye kema şemiletul îbaretu, îbaret jî wisa şamil. Tamam. We în kane mîslehu, a jinikê jî wek a mêrik be. Ew fewqehu. Ew fewqehu, a jinikê ji a mêrik zêdetir be, fela xiyare lehu fî ehedil qewleyn. Ji xwe di heqê mêr de ji me berê eyn wisa derbas kir. We qîle la xiyare lehu mutleqa xiyar tune ye. Çima? Evet. Çima? Yanî çi kêmtir çi zêdetir çi wek e. Li temekkunî min et-telaqî. Çimkî îmkan digir bi ez te berdim qey tu çi bû? Ama wisa ye lê belê telaq ne ew ka. Ew ew weka Telaq qîlê nîne. mesreflî ye efendim. He dike ew ew ku wê berde me'leme se dikeve sî belê. Belê. Xiyarul xulfî alel fewrî. Belê. Şimdi ku gere nesebî be qîza begê be qîzê axê be qîza xalê şêx be an be û wê wisa derneket wê gavê poşman bûn hemen anî gere ecele poşman bûn. E rast. Ve qîle fîhî xîlafun ti de îxtîlaf heye xiyarul iqdil atî. Şer kir ku gere mesela ebdekî kirî û gere ebdê min awa awa be û wan şertan necîbin. Ev ya ji wî re sê roj e, tevî pêşî re jî derbas. Edî demekî midekê ji xwe re eqlê xwe re düşünce be bînim neyînim ji xwe re xelqê re danişmiş bike ew çêro mide jê re heye. وينفرد من له الخيار منفردي بالفسخ. Çimkî şertê gotinê ne cî ye wela cî natiye. Wela yefteqiru ilel hakimî ihtiyaciya bal hakimê ve tune ke xiyaril ebdî. Ke xiyarî eybîl mebî'î. Eybîl mebî'î çawa ihtiyacî bal qadî ve tune efendim minferid e. Ew bi xwe jî kare fesx bike. Belê, belê, belê. Ev jî kare fesx bike. Belê. Ve teaqqebehu Rafi'î, Apo Rafi'î viya ihtiraz kiriye. Bi-enne l-xulfe yubtilu l-aqde ala qewlî. Û got gere qîda axê be û qîda axê nîbe eqdê betal dike. Erê. Madem guse felyekun bila bibe ke xiyarî eybin nikahê. Mene. Eyba wesfê şertiyetê bila wekî eyba xiyara nikahê be yanî ku karin fesxa hev bikin. Kare fesxê bikin. Bes e. Bes. Esabekumullahu xeyren kesîra.